হাই কোৱা আকৌ। হাই। নামটো কোৱা আকৌ, নামটো কোৱা। কি ক'ম আৰু, এইটো আমাৰ মৰমৰ মিলি, বিৰাট ভাল। Kumríksudung Mising réngam, ngo Umeswar Mili, ngo oinno eta video loi. Jihetu silo honibare, honibare odokké Ranoni dé gímang sim. Kila agí mosu gísupai bona. But apinné mopongko pajjoko. Apinné mopopé, odokké gílangkula ajjo mosola sola ready. Bí oying lola dung ajjoko. বেঙেনা। প্ৰাঞ্জল, কি বনাব আজি? আজি বেঙেনা আৰু শুকান মাছ। বেঙেনা আৰু শুকান মাছ। হাই কোৱা আকৌ। হাই। নামটো কোৱা আকৌ, নামটো কোৱা। নামটো কোৱা। Hi, my name is Pranjal. Pranjal Bora. Pranjal Bora. ঘৰটো কৈ দিয়া আকৌ। ঘৰ মোৰ নাৰায়ণপুৰত। নাৰায়ণপুৰ ন? অঁ, ঠিক আছে, okay. North East Small Finance Bank lok manager agom, édém ngo appíngém kangkinsubopé. ছাৰ নমস্কাৰ, আপোনাৰ পৰিচয়টো জনাব। ভালকৈ। মোৰ নামটো মৃণাল শৰ্মা, মোৰ ঘৰ তেজপুৰত, কৰ্মসূত্ৰে মই এতিয়া লখিমপুৰ পানীগাঁৱত আছোঁ। ইয়াতে হ'ল আজি 3-4 বছৰ। কি ক'ম আৰু, এইটো আমাৰ মৰমৰ মিলি, বিৰাট ভাল ল'ৰাটো। আপোনালোকে চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰি দিব, লাইক কৰিব আৰু ঘণ্টাটো দবাই দিব। বেচেৰা বহুত কষ্ট কৰি পেলাই কৰিছে। Appíng mérídung silo fourth YouTuber meetup dopé gílamala. Ngok ai personal agom ager dula ngok sil gílatoma. Édékom yampo rokompé gípam nama. Ngo tu ajon YouTuber, ngok monetize imara, subscriber sin kamara. Appíng nolu aya bimílo yampo ropé ngosin aguaila gílayé, agbari gílayé, appíng ngom aya bilangka. Odokké mainly ngo meetup top gílídagai, botta bottan YouTuber kídídém ríksugela, Mising aik Mising YouTuber kídídém ríksugela, kapkap video modang, kapkap momang, aiyopé kangkanopé taolu posula, gísupé émna médagai. Ngok ajo late gamkang, aik ager dula, yampo rokompé émdagam gípé, ngom ríksuyé. Odokké tatkisugela ngosin yampo ropé aina aina video ko bonaipé émna méda.